Bak bangke, leubeh bak bangke kai pajoh. Pih hana tasadari droe. Hana tasadari droe keu Imran, eh. Peue nyang ka kapuwoe keu aneuk nyang mandum hai binatang keuloh darah gapah nyang keu aneuk geukabi. Hah? Bèk kapeugah ma-ma keuh, bèk kapeugah ayah-ayah keuh. Aneuk bajeueng keuloh. Meunyoe na puih até keuh hai binatang paléh hai mata sarok, aneuk bajeueng. Hah? Ié leubeueng meujampu ngon gayo. Kapeugöt video, kapeuteubiet video. Nyoe sengaja lôn peugöt video panyang memang bacut. Karena droe keuh brat that ka melewati ka kateubar fitnah hai binatang. Karena berdasarkan kah cok foto lôn screenshot, watèe lôn peugöt video live bèk salah bak Tuhan ngon si Emma. Ya, kah cok screenshot hai binatang paléh kah nyang peuék. Jadi dari kah lôn teumé nyan, hana lôn turi kah nyang situ jih. Karena kah ka mita viral dari seubut nan lôn keuhai binatang. Nyang lagèe Teungku FPI nyang thon nan nyan, nyang keutua FPI nyang peugah mujahidin Aceh nyang thon nan nyan. Nyang YouTube jih koh hana lagot phon nan cit nyan seulama seubut nan Abu Syik. Yue peugöt video bak aneuk manyak mirah. Didik aneuk manyak mirah lagèe nyan kon tadidik aneuk manyak deungon göt. Secara gentleman, yue jaweueb video keudroe. Peue yue peugah bak aneuk miet. Man deungon seubut nan Abu Syik. Alhamdulillah cit. Ka lheueh subscribe, man pane na. Kon 300 droe, 500 droe ureueng view nyan sibuleuen. Man seulama na seubut nan Abu Syik, ramé ka apa-apa syam laén. Mita viral seubut nan Abu Syik. Yue jaweueb video lom. Nyan lagèe si Adam thon nan nyang peugöt video thon nan, nan channel jih nyang di Malaysia. Nyang igoe jareueng nyan thon nan. Nyang si Adam re-upload, awak kheun sabe nyang ngon jih nyang peugöt video nyan kon ban barosa, ya. Lheueh peugöt video keu kèe, tigam jareueng igoe nyang thon nan lakèe koh takue lôn. Di Malaysia nyang ngon tigam nyang phon dipeuteubiet video ngon tigam bajèe ijo, ngon tigam bajèe ijo nyang pakèk bajèe nik ya. Thon nan nang ngon si Adam, pancuri HP. Nyang ban-ban awak lawan geutanyoe. Geutanyoe sép akurat tateumé bukti. Kon lagèe-lagèe apa syam laén peugöt video mita viral seubut nan Abu Syik lam pap ma trok bak teungku pih nyan buet cit nyoe. Mita viral seubut nan Abu Syik lawan Abu Syik apa syam. Dikèe ngon ureueng nyang beurintangan peureulèe, keupala awak kah, keutua awak kah na. Kayue debat, yue peugöt video live sigoe ngon lôn. Nyang kayue telepon sigoe yue record jeuet cit. Nak tadebat. Gurèe awak kah pih jeuet cit. Nah, nyang ka bila-bila lé awak droe keuh nyang lagèe-lagèe teungku meudakwah nyang carông teumeunak ateueh meudakwah, carông teumeunak inan nyang sindir keu gob, kheun keu gob. Bak ceuramah inan peue bak khutbah uroe Jumat, nyan ban-ban teungku ka bila. Seudangkan tameudakwah nyan taba ajaran dalam keislaman. Taceurita teuntang Nabi, seujarah Nabi. Nyoe kon teuh meudakwah ateueh panggong lam pap ma keuh. Teumeunak keu gob, kheun keu gob. Nyoe lagèe aneuk bajeueng nyoe na teungku saboh teungku maulana nyang peugah kèe watèe phon göt jimeudakwah. Watèe phon lôn deungoe göt. Peugah keu ayah kèe sakét, adak sakét, beudôh geujak seumbahyang. Tapi trok bak kèe kai teumeunak aneuk bajeueng keuloh, thon nan teungku maulana haram jadah laknatillah kafé meujakrong nyan cit nyan sok-sok teungku aneuk bajeueng. Sang jak meudakwah meunyoe di teubi sang hai teuh meudakwah pih. Teungku-teungku haram jadah inoe le that ka model-model lagèe nyan. Nyoe di péng bak dakwah na beurhalangan. Péng ilèe ukeue, lumpu-lumpu péng. Nyang keu nyan hai Imran Pasè nyang droe-droe keuh bila peuté-peuté haram jadah adum nyang ka bila likah hai Imran Pasè. Nyoe meunyoe hana puih até keuh Imran Pasè mata sarok, ié boh leubeueng, ié leubeueng bijèh dukon, aneuk dukon kah. Hai Imran mata sarok, pancuri kaméng cupo Juwaini kah. Kèe rhot ateueh hayôn kapeugah, nyang sarok mata kah. Padahai sarok mata keu kah nyan watèe kacue kaméng thôn 2001. Meunyoe hana meuninggai Teungku Abdullah Syafi'i jih, han geuteumé tamong GAM kah, kareuna kah pancuri kah binatang. Di saat watèe almarhum, watèe meuninggai droe geuh Teungku Abdullah Syafi'i kah barô jitarek keu GAM, nyan pih GAM, GAM intat-intat bu sagai keudeh. GAM pacut. Nyang keu nyan GAM, man sok-sok inoe panitia, panitia bangai limbo 15, ureueng pungo. Hah. Ubit-ubit kah hai ié kréh, ié janeng keuloh Imran Pasé. Hana kuteupeu rupa jih kah beutôi rupanya. Meujampu ngon ié leubeueng gayo rupanya. Peureute leumboi 27. Ka beutôi nyan, gayo 27. Wajar lah NKRI hareuga mati. Hah, asèe paléh keuloh, asèe mata karu. Ubit-ubit kah memang asèe 27 memang gayo. Meujampu nyan rupa jih batak. Hah, haram jadah. Nyang ka jaweueb video chik saboh Meuran mata sarok. Aneuk bajeueng keuloh. Meukeue-keue ka teubar fitnah, ka peugah hana ka teubar fitnah, ha? Ka nyan, meukeue-keue ilôn kujeuet mat kitab suci Al-Quran ilôn. Kujeuet tueng ie seumbahyang, kujeuet peusuci tuboh, lôn jeuet mat kitab suci Al-Quran. Peue mantong ateueh tudohan kah, ka tudoh ateueh keuluwarga lôn ka peugah keu lakoe kak lôn kon Islam. Hah? Hana peue-peue. Kayue teubiet video meudeh bak Rauf, ngon Rauf lôn ka lheueh lôn peugah haba. Peue ka peugah ma keuh Imran Pasé, that teuga kah ka teubar fitnah hai aneuk bajeueng paléh keuloh. Ié kréh keuloh, ié leubeueng rupa jih kah Imran Pasé. Nyan cocok that ngon ureueng-ureueng kadang ngon ureueng-ureueng teuga teumeunak nyang kah ateueh panggong ateueh dakwah nyan. Ngon teungku meudakwah nyan jeuet ka mita solusi droe, nyan saboh peundapat. Saboh peundapat kah Imran, peumbela-peumbela keuzaliman dum, sok-sok teungku dum. Ya, padahai teungku-teungku proposal dum. Teungku meudakwah meuharab seudeukah dum. Teubiet-teubiet jih teunjak beuhalangan pui pap ma. Masa Rasulullah watèe geumeudakwah, hareuta droe geujeuet. Masa jahiliyah jinoe lom, nah, watèe teungku-teungku mita péng dum jai that kaya cit. Peugöt syariat Islam, ka meuhuköm lam huköm thaghut. Peue cit teuma sumpah teuma, tamat kitab suci Al-Quran watèe meusumpah lam kantô sigohlom jeuet keu anggota hewan. Jeuet keu PNS, jeuet keu polisi, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh. Watèe meusumpah pakèk kitab suci Al-Quran. Tapi watèe peudong huköm ka bak thaghut. Ka inoe peureute-peureute asèe sarong gaki peunjajah Jawa beurhala jinoe, ka abéh jimeunyeurah dum. Ka abéh jimeunyeurah dum peureute binatang nyan. Hana peue taharapkan keumeurdekaan Aceh. Meunyoe kon tagulong peureute partai PA laknatillah dan PNA haram jadah, singkirkan di bumoe Aceh, bèk na partai. Partai PDA maupun laén-laén lom partai, simpak lam pageue keudeh, hana peureulèe. Keumeurdekaan nyang peureulèe geutanyoe tuntut. Nyan sagai. Hana peureulèe tajak deungoe partai, hana tajak meupartai dan hana tajak meudamé ngon musoh. Hana geuyue meudamé lé wali. Teungku Hasan Muhammad di Tiro hana geuyue meudamé. Nyang cok. Nyang cok damé nyan hai syedara meutuwah, na kheueh peureute peungkhianat. Jadi, beuna neusadari ureueng droeneuh nyang ka 15 thon nyang ka neurasakan, nyang ka neurasakan nyang ka ditipèe lé peungkhianat dalam partai, maka neupeutheun-peutheun keudroe, timang-timang keudroe, syedara meutuwah. Ka deuh memang bijèh-bijèh pang tibang jinoe di Seuramoe Meukah. Deuh laju-laju. Ada ajaran macam-macam. Meunan cit nyang jinoe keu peukara peunan Sunda. Sunda Empire haram jadah. Nyang beuteugoh-teugoh syedara meutuwah. Di nanggroe Aceh, lôn harapkan keupada seuluruh masyarakat Aceh, neutulak Sunda Empire nyan, neutulak keudeh. Neutulak syedara meutuwah. Nyan misi untuk peuhanco akidah Islam di Seuramoe Meukah. Nyan neupatéh. Neupatéh haba Abusyik, peue nyang Abusyik peugah nyoe. Nyan Sunda Empire, get the fuck out of here from Aceh. Nyan meunan. Nyan neuyue teubiet laju syedara meutuwah, bèk neusagai-sagai neusokong. Dak na peumerintahan disokong, bèk sagai syedara meutuwah. Neupinah keudeh nyan tapaléh nyan. Meudamé MoU Helsinki nyoe hai dilaksanakan, peue lom jitamong mata ajaran-ajaran kafé lom meutamah lom. Nyoe ngon ajaran awak partai mantong brat that ka meuhanco akidah, peue lom jitamong Sunda Empire nyan. Nauzubillah min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Jadi, keupada masyarakat Aceh, bansa lôn, meunyoe na peureulèe Seuramoe Meukah beugagah, beuteudong, beumeurdeka, maka neulawan. Neulawan partai KPA, neulawan partai PNA, yue jak pap mai keudeh awaknyan. Bina partai yue jak lét mai, yue jak lét mai keudeh u Jawa. Na neudeungoe? Perjuangan Aceh AM 1976 Gunong Halimon mantong na. Aneuk-aneuk syuhada mantong na, syedara meutuah. Jai that mantong AM. Awak GAM ramé that mantong. Bék neupiké lé droeneuh awak GAM 3000 droe, kon. Nyan 3000 droe peungakuan peungkhianat sagai nyan. Peungakuan Malik Mahmud, peungakuan Zaini Abdullah, peungakuan Zakaria Zaman, peungakuan Fibreok, dan tokoh-tokoh haram jadah laén. Kon, kon 3000 droe. Awak GAM leubeh kureueng 10.000 droe, syedara meutuah. Cuma hana geutem meudamé. Hana geutem meudamé lagée-lagée peungkhianat nyang ka dianggap 3000 droe anggota GAM seuluruh Aceh. Nyang keu awaknyan lagée peuté anték-anték Jawa, harôm gaki peunjajah. Nyang keu awaknyan, awak GAM ramé, syedara meutuah. Jadi, keubangkitan nyoe akan tapeujak lom bék na halangan sapeue geubri lé Allah. Keumeurdekaan nyang terutamakan untuk tacok agama Allah. Nyan nyang peureulée that. Kareuna AM, AM lôn maksud, syedara meutuah, kon beumakna Aceh Merdeka mantong, kon. AM nyan Allah Muhammad. AM nyan agama Muhammad. Agama Muhammad toh Islam nyang keukeunan geutanyoe nyang tacita-citakan. Nyang peureulée wali, nyang lagée nyan nyang siplôh jih, cuma peungkhianat anték-anték Yahudi laén, anték-anték nyang ka cok damé nyan, nyang ka meunyeurah jinoe, nyan keuh awaknyan nyang ka peulikot peujuangan, syedara meutuah. Ya, jadi kon lôn nyang lôn rasakan di sinoe kon, tapi ureuëng droeneuh nyang rasakan. Ureuëng droeneuh nyang nikmati di sinan. Kon neunikmati keindahan dan keudamaian, kon. Ureuëng droeneuh neunikmati keususahan di sinan. Susah mita raseuki. Kon nyoe. Susah di sigala bidang. Kareuna inoe dak na meusidih raseuki bacut neubuka useuha, neubuka di sampéng meusidih keudè gob ataupun bak-bak simpang bacut, jilét neuh. Jilét lé Satpol PP. Maka geutanyoe ureuëng geutanyoe cit dijajah tu sabe-sabe. Dijajah tu sot jalan. Sot jalan mantong tu bandum na ipoh bansa Aceh. Na neuteumiké ureuëng droeneuh sot jalan. Jalan di Aceh keudeh siuroe sigoe pokok jih sabe na meuninggai ureuëng. Siuroe sigoe sabe na, teutap na sidroe meuninggai. Kadang dua. Tanyoe, sot na mantong ka dipoh bansa Aceh. Jadi, hana lôn tuoh peugah syedara meutuah, peue lom jinoe lheueh rasakan lheueh dicok damé lé awak MoU, lé awak KPA nyan. Ha, peureté anték-anték laén dum, ha. Beserta ketua PNA nyan haram jadah rimong angkot tu nan Irwandi Yusuf, ha. Anték jih, anték PKI jih nyan. Ui, peugah ma, peugah hana korupsi. Hana korupsi, pane péng jibloe kapai, padum gaji jih. Peue hana tatudong. Jak keunoe Amerika, peue buet, peue hana tateupeue, peue geupap ma. Hana soe bantu nyoe. Hah, Abu Syik lawan mandum hana jak pike. Abu Syik nyang sagai nyang pantang that, pantang that jimeunyeurah ngon peungkhianat, ngon manusia-manusia zalim. Hana peureulée Abu Syik. Ngon anték nyang ka zalim hana peureulée. Nyang peureulée lôn hargai, nyang peureulée lôn sayang, nyang peureulée lôn kasih na kheueh keu ureuëng-ureuëng malém. Keu ulama-ulama nyang saleh, nyang beutôi ulama warisatul anbiya. Kon keu ulama jahiliyah jinoe ulama su, hana. Hana masa lôn jak sanjong nyan, ureuëng ka zalim, ureuëng ka peudua huköm. Boh ka keujeuet peunoh syedara meutuah nyang peureulée Abu Syik peusampoe treb Abu Syik peugah haba nibak malam nyoe, uroe nyoe. Peue malam bak ureuëng droeneuh malam bak Abu Syik ka beungoh nyoe. Itu dah ni. Ka beungoh ka bak Abu Syik. Jadi ka keujeuet peunoh syedara lôn nyang mubahgia, teurimong gaséh. Beuraya that, memang Abu Syik ureuëng gasa peugah haba, pantang meunyeurah Abu Syik, meunyoe keu ureuëng zalim hana peureulée keulembutan lôn peugah haba. Kareuna Abu Syik kon dimeudakwah, bék salah. Andai saja Abu Syik meudakwah, berbicaralah dengan kelembutan. Ha? Peugah teuntang keislaman. Nyan tameudakwah. Kon tajak meudakwah, tajak kheun keu gob, tajak hina gob, tajak sindir keu gob. Macam inoe sindiran trok bak keu adée-adée ka nah na roh inoe. Macam inoe teuh-teuh nyan. Peulom teungku-teungku inoe meunyoe di peudeukah nyan hai tu. Na sindir lom, kon tateurimong bubena keumudahan gob bri keu kah kon. Boh ka keujeuet meunoe, syedara lôn, teurimong gaséh, beureh that.